Peritu iha área teknolojia informátika no komunikasaun alerta kona-ba risku husi utilizasaun Starlink iha Timor-Leste. Iha fulan Jullu nia laran, autoridade Timor-Leste desmantela atividade skimming call center lubuk ida iha Dili laran. Iha operasaun ne'e, polísia identifika katak ema estranjeiru sira-ne'e uza Starlink hodi hala'o sira-nia atividade. Tuir peritu, ema estranjeiru sira-ne'e barak uza Starlink tanba Timor-Leste sei iha frakeza balu. Iha ha'u antes tinan rua liu kedas ha'u alerta dehan katak se ita fó lisensa ba Starlink tama, tama de'it ita-nia internet ne'ebé maka la'o neineik loos, lentu loos, maibé ho Starlink ne'e lalais. Maibé ninia risku boot mak iha. I ke balu dala ruma iha laran bele fó informasaun tan, oh, imi tama imi uza de'it Starlink. I sira lori Starlink mai para uza liña direta ba satélite, koneksaun ne'e la iha ida para atu monitoring. Só kuandu ita-nia governu G2G, ho Autoridade Nasionál Komunikasaun, hamutuk ho distribuidór sira, bele ho law enforcement, complain ba Starlink iha Singapura, katak ami hetan hela law enforcement ida-ne'e, krime organizadu sira mai ne'e, sira uza fali branch ida imi-nia Starlink ne'e mai iha Timor, hodi uza fali. Hanesan Starlink sira ne'ebé mak tuir loos bele uza iha de'it Malaysia, ou Indonézia, ou Xina, se lori mai fali Timor, nia bele connect fali. I bele connect direta. Tanba Timor labele kontrola. Abílio Caldas sujere ba governu atu taka provizoriamente utilizasaun Starlink iha Timor-Leste, hodi fasilita operasaun ne'ebé halo husi autoridade sira. Urjente. Ha'u até ohin ha'u dehan hanesan ne'e, di'ak liu taka lai temporária lisensa ba Starlink ne'e, para ita hamoos leet iha uma laran lai. Ajuda be seguransa nasionál, intelijénsia sira hodi la'o be halo sira-nia servisu mais adekuadu. Tanba ita haree lai, loron ida sira kaer grupu ida, la'ós grupu ida be ema ida rua tolu. Ema ida kuaze agora 10 ba leten. Ne'e barak, agora ita ulun moras atu deporta ema ne'e hanusá? Peritu iha teknolojia informátika no komunikasaun ne'e garante katak tékniku timoroan sira preparadu atu fó apoiu karik governu presiza. Hatete katak timoroan prontu, rekursu iha, sé mak dehan la iha. Ohin ke se ke Primeiru-Ministru autoriza, ka Ministru Transporte e Komunikasaun autoriza, ohin kedas ekipa tun para estabelese ona sistema de kontrolu, baze de dadus integradu para kontrola ema sira movimentu husi imigrasaun mai to'o iha be mobilizasaun sira-nian fatin ba fatin sira-ne'e. I até ekipa kan la to'o karik bele ajuda peritu sira IT sira hamutuk para ajuda para atu bele detekta be Starlink sira ilegál be husi kedas be Dili ba to'o Timor laran tomak. Iha operasaun anti-fraude ne'ebé autoridade Timor-Leste halo iha fulan ida-ne'e nia laran, konsege desmantela atividade skimming call center lubuk ida iha Dili laran, no tribunál halo ona primeiru interrogatóriu ba arguidu hamutuk 400 resin. Tribunál mós aplika ona medida koasaun ba arguidu sira, hanesan aprezentasaun periódika, prizaun preventiva ba jerente, no medida kausaun hahú dolar amerikanu 2000 to'o 5000. Ekipa kobertura, GMN.